Enika dukh pai kena Isor kam kuri ase de moi tu. Kile nijana jaga te jai kena kotha koa moi khan bi bishi khushi pai. Aro Bible te bi ki koi kena ase koile toh, bimar khan, bimar nathaka khan nimite toh dawai nalage. Bimar hoi kena thaka khan karne dawai lage koi kena ase. Etu karne ama khan khao thik thak thaka tak tu hoile ama khan jiwan bhal thaka tak tu ene theology pura khan hi nohoi, missionary khan hi nohoi, Isor kam kura khan hi nohoi kena para tak tu nijor laga talent ki ase, etu pura kam tu kurile bishi khushi hobo. Aro nijor family te hobi, nijor laga life te hobi, kokai bhai khan nimite hobi, bishi khushi hobo de koi kena ami etia moi bi etu koi di ase. Ami aji pura etia toh ek mahina olop hobole ase, olop hua nai, next month te ek mahina hobo. Tu aro ek mahina pura ami bera bole ase, berai kena aro Nagaland te jabo. Ena moi koa nishina family tu Nagaland te ase, Longleng te. Hoile bi moi la ministry, ami laga mission field sob iphale thaka karne enaki ami bi bohibole olai aro nijor laga mati, nijor area iman dukh pai kena thaka opor te ami pura nisikaile kun pura bi sikabole nohoi koi kena ami enika dukh paile bi enika berai kena thaki ase de. Apna khan pura hodai prarthana te modot kura nishina etia bi moi ke pray kuri dibi, support kuri dibi. Aro ami paile, ami dikhile toh apna khan pura bi khushi pura kotha kuribi. Moi toh bishi bhag toh moi toh najani kena hoi jai. Aro najani hoile bi bishi bhag pura toh khushi pura moi najana khan sob pura moi ke welcome kuri thaki. Aro bishi bhag pura moi la video sai ase naki koi kena moi bi bhabna toh kuri thaki. Alag alag jaga te berai le bi sob pura enika welcome thaki ase koi kena etu bi moi koi di ase. Dukh pai ase de, etu thank you.